mae Parti Ponty y flwyddyn yma yn 4 lleoliad dros Rhondda Cynon Taf. Mae Parti Ponty'n briliant yn Ponty, ond y ffaith bod nhw'n dod lan i'r cymoedd, a ffaith bod nhw'n dod lan a dangos off bod, enghraifft, mae person sy'n byw dros nesaf fi, mae'n i 70au, mae'n mynd mas o weithiau, a thi mas fan hyn heddi, and you go, there was music on, it was fabulous. Couldn't understand a word, but it was brilliant. Dwi wedi dod i Parti Ponty am y tro cyntaf achos bod yn rhywbeth lleol, dwi'n gallu cerdded yma. Ni ddim yn meddwl bydd gymaint o bobl yn droi lan oherwydd oedd e ddim yn canol y dre fel blwyddyn ddiwetha, ond mae wedi bod yn brysur trwy dydd. Pobl ifanc lleol o Pontypridd a'r Cymoedd, di-Gymraeg, o ddim hyd yn oed yn rhan o Parti Ponty, ond galw mewn i'r clwb wrth fynd ar crol trwy dre mwy na lai, ond yn sylwi yn syth wedyn pa mor dda oedd y bandiau hyn, a bod y bandiau yn canu yn Gymraeg. Fi'n credu bod yna goriad llygad i bobl ifanc i weld bod yna diwylliant bywio Cymraeg fel yna yn bosib. I thoroughly enjoyed the Welsh music. Fi siarad Cymraeg fi an. I've come with my sister today to actually experience something new, Welsh language, which I think is very important in Aberdare lately. Because during the 1900s, Aberdare was a Welsh-speaking community, and now it's more of an English-speaking community. So tonight is able to connect with that history and culture where we live in Wales. Mae digwyddiadau byw fan hyn yn hollol hanfodol achos ti'n meddwl sy'n Sara yn ferch fach chi. Dwi byth di bod i digwyddiad fan hyn o'r blaen. A sa'i di gweld hi trwy dydd achos mae di gweld ffrindiau. So mae hi nawr yn ymwneud â'r iaith Gymraeg gyda'r ffrindiau ysgol hi, tu fas i'r ysgol. Mae'n cyfle i siarad Gymraeg ar y bobl yn hana. We've just been in High Street Social. We've got a great singer in there called Gwilym, singing some traditional Welsh songs, and it's just great. You know, whether you're a 5-year-old, whether you're a 55-year-old, it doesn't really matter. Everyone seems to be enjoying themselves and happy to be here. Rwy wedi joio wneud pethau'r circus a gwrando ar pawb yn canu tu fewn. A heddiw ni yma i wneud celf gyda'r plant. Byddwn ni yn perfformio efo ysgol Evan James oedd e'n teimlo'n great. And it's just a really good family-friendly vibe. Dwi'n mwynhau Parti Ponty. Great choir, great songs, everything. Amazing. Mae'n gwych i gweld faint mor pobl sy'n dod allan heno i supporto. Mae lot o bobl yn iws i glywed bandiau Saesneg yn gwneud covers bob nos Sadwrn, ond mae'n neis cael bandiau Cymraeg, caneuon Cymraeg yn cael ei glywed dros y dafarn i gyd, a hefyd o draws Treorci i gyd. Mae fe'n lyflu cael fan hyn yn y cymoedd. Be sydd angen yw mwy o hwn, a be mae'n medru'r iaith yn gwneud ar hyn o bryd, mae'n wych a mae'n newid bywydau.